This teaching is so important. この教えはとっても大切です。This is the reason why we go to church. これが理由でなぜ私たちは教会に来る This の is か the。reason why you will keep on going to your church. 教会に続ける理由がこれです。And why you are in the church. そしてなぜあなたはこの教会にいるのか。 And what you have to do inside and outside the church. そして教会の中、外何をするべきなのか。Church. 教会。Alam ko marami sa atin ang bago. 私は知っています。この中で多く新しい人はいま And す。 sometimes you don't know why you go to church. そして自分はわからないなぜ教会に来ているのか。 And sa mga luma naman, I want to remind you why you are in the church. そしてずっと前から来ている人たち思い出してほしいです。なぜあなたは教会に来ているのか。 We know that we are really the church. 私たちは知っています。私たち自身が教会だ。 Sabi ng Bible, 聖書は言いました。 God is living in our hearts. 神は私たちの心に住んでいる。 Okay? We are the temple of the Holy Spirit. 私たちが聖霊様の宮です。 Ito naman tinatawag nating local church. そしてこれがローカル教 Or 会。 tinatawag na the gathering of the church. 教会の集まり。 Amen? アーメンで And this すか。 is so important. そしてこれはとても重要 Okay, で why do す。 we go to church? なぜ私たちは教会に来るのか。 To the local church. ローカル教会。 Psalms 122 verse 1 to 4. 詩編122、1から You need to 4。 need the beat. ダビデは言いまし I た。 was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. さあ、主の家に行こう。 Okay, sino masaya nung inimbita siya? 誘われた時に誰喜びましたか？ Dapat yun ang unang-una nating damdamin. それが私たちの感情にならなければいけない。 Sabi ng psalmist, I was glad when they said to me, come to the house of the Lord. さあ、主の家に行こう。人々が私にそう言った時、私は喜んだ。 And now here we are, standing inside your gates, O Jerusalem. Andito na tayo. Jerusalem, yung tahanan ng Panginoon. エルサレム、神の宮に。 Jerusalem is a well-built city. Its seamless walls cannot be breached. エルサレムはそれは一つによくまとまった都として建てられている。 Palitan natin yung Jerusalem na word na church. エルサレムは教会と変えましょう。 Okay, sabi doon, balik mo nga sa 3. 3番に行きたいと思いま Church is す。 a well-built city. Its seamless wall cannot be breached. Wow. 教会はそれは一つのよくまとまった都として建てられている。 4. 4番。 All the tribes of JTG, the Lord's people, そこには多くの JTG、主の部族の登ってく make る。 their pilgrimage here. They ought to give thanks to the name of the Lord as the law requires of Israel. Why do we come to church? なぜ私たちは教会に来 And ている now のか that we。are now in the church, そして今、教会の中にい to て、 give thanks. 神様に感謝するべきです。 To worship. 礼拝するため。 Kaya tayo umaawit, sabi ng Ephesians chapter 5 verse 19, エペソ5、19言いました。 as you gather, 集まりたびに。 singing psalms and hymns and spiritual songs among yourselves and making music to the Lord in your hearts. So number 1, 一つ目は、 you come to church あなたは教会に来て、 to worship, 礼拝するため、 to give thanks. 感謝するため、 Okay, sabi mo sa katabi mo, 隣人に伝えてく yan だ ang さい。 dahilan. それが理由です。 So when you come, 教会に来るたびに、 kinakailangan handa ang puso mo sa pagpapasalamat sa Diyos. 神様にその心が準備しなければいけない。 Hindi ka na dapat pinipilit. 無理やりに行く必要はない Kundi。alam mo na habang umaawit tayo, tungkol lahat yun sa pagpupuri sa Panginoon. 私たちが礼拝するたびに、それは神様のために礼拝する。 O, di ba sabi? We sing psalms, hymns, spiritual song. 私たちは霊的な歌を神様に捧げている。 Di ba alam lahat tayo naawit nyo, puro papuri sa Diyos? すべて私たちが歌っている曲は神様に捧げています。 Pag umawit na tayo, yan na ang dahilan yun. We are gonna worship なので together. 私たちが礼拝するたびに、それが理由です。 Hello? Sabi mo Amen sa desu ka? katabi mo, kaya kailangan pa nag-worship, walang malayo ang isip. だから礼拝するたびに、自分の考えが空になっちゃいけない。 Dapat nakatuon sa Panginoon. 神様に集中しましょう You。should be excited because
I'm gonna worship the Lord in His house. 楽しみじゃなければいけない。なぜなら神様の家に礼拝するから。 Sabay-sabay nga natin sabihin, 一緒 I に言い am ましょう。私は、 in the church 教会の中で、 because I will なぜなら私は、 praise 神に礼拝賛美する。礼拝する。 and give thanks そして感謝する。 to God. 神様に。 Para hindi ka nalilito, isipin mo na ano yung mga papasalamat mo. Kasi minsan kaya hindi ka makapagpuri. Kasi hindi mo inaalala ano ba yung mga pasasalamat mo sa Diyos. そして混乱しないように、もう考えてください。何を感謝するべきなのか。 Kasi pumunta ka sa church, ang dala mo lahat puro problema. なぜなら教会に来るたびにあなたが背負っているのは問題だらけ。 Kaya hindi ka makapagpuri. だからちゃんと礼拝できない。 Dala-dala mo galit. あなたは怒りしか背負っていな Dala-dala い mo から。 inggit. 妬みしか背負っていないから。 Pagod. 疲れ。 Kaya, だからあなたの礼拝は、 di ba? Kaya dapat pagpunta mo sa church, dala mo, pasasalamat, isipin mo na, humihinga pa ako ngayon. Praise だから God. 教会に来るたびに、私は息している。だから神に感謝する。 Birthday ko. 私の誕生日だ。 Wow, kahapon lang may sakit ako, ngayon malakas na ako. 昨日は病あったけど、今は力強い。 So that you can praise Him, because that's the reason you come to church, you worship the Lord. Mag-isip ka ng mga ginawang mabuti ng Diyos. 神様にちゃんと、感謝するために、神様のやってくれた、成し遂げたくれたことを考えてください。 Sabihin mo sa katabi mo, mag-isip ka ng mga 隣 magandang に伝え nangyari てください sa'yo 神様が良いことを思い出してください。 para makakapagpuri ちゃんと ka. 礼拝できるように。 Amen? アーメンですか。 Okay, number 22番目。 is fellowship. We come here to have fellowship. 私たちはここに来ている理由、集まりのために。 Hebrews 10:25. To have ヘブル fellowship. 人へ手紙の第10の25。 Okay, sabi dito, and let us not neglect our meeting together as some people do. ある人たちの習慣に倣って自分たちの集まりをやめたりせず、 Okay, sabi mo, congratulations, hindi mo neglect ang meeting ngayon, ha? おめでとうと伝えてください。あなたはそれをやっていないから。 Sabi, tulad ng ginagawa ng iba. 他の人がやっているみたい。 But encourage one another, むしろ励まし、 growing, especially now that the day of His return is drawing near. 特にその日が近づいていることが分かっているのですか Oh, ら、 malapit na とても近いで ang す。 pagdating ng Panginoon. 神様の戻 Ano り、 sabi? Magpalakasan. 励まし合いましょうと言い Kaya ま tayo した。 na sa church kasi minsan nakakalungkot mag-isa. だから私たちは教会にいる。なぜなら一人ぼっちはとても悲しい。 Ang hirap maging Christian, mag-isa. 一人でクリスチャンになるのはとても難しいんです。 Amen? アメン Eh ですか。 sabi ng Bible, tayo tupa. で We are、聖書は私たちが羊。 Eh tapos ang puro kasama mo, halimbawa, wolf. で、あなたの、一緒になっているのが狼。 Kaya kakabang ka ba eh. だからあなたは緊張する。 Kasi kakainin ka ng mundo. このように食べられちゃうからって。 Ang pagkain ng wolf ay 狼 sheep. の食べ物は羊だから。 O di pag puro kasama mo wolf, tsak, tapos ka. で、狼が周りにいるんだったら、あなたももう終わり。 Mamaya, malungkot ka na. Mamaya, galit ka na. Mamaya. 後であなたは悲しむ、怒る。 Diba? 合ってますか？ Pero pagkasama mo, puro sheep. でも、同じく羊との仲間に一 Alam 緒 niyo なら ba ば ang、sheep, walang strength yan mag-isa? 羊は一人だと力はないんです。 Wala, pagkain lang siya. 獲物だけ。 Pero pag marami sila, でも、彼らが人数が多いと、 pag sama-sama sila, 人数が多いと、 ay hindi mo yan makakain. 彼らは羊を食べることはできない。 Hello? Naintindihan nyo? 理解できていますか？ Minsan kaya ka nakakain ng problema. だからあなたは問題に食べられちゃう。 Nakakain ka ng sitwasyon mo. あなたの状況に負けてしまう。 Nakakain ka ng mga paligid mo. あなたの周りの状況に負けてしまう理由は、 Sabi mo kasi mag-isa ka. なぜならあなたは一人だから。 Kaya sabihin mo, we go to church だから言ってください。私たちは教会に行っている。 to be encouraged by each other. なぜならお互いを励まし合う
ために。 Why we go to church? なぜ私たちは教会に来る？ To worship God 礼拝するために神様 and to に encourage そして one another. お互いを励まし合 Palapakan いま natin しょ ang う。 Panginoon. 神に大きな拍手をお願いし Of ます。 course, the word itself, the word of God itself, encourage us. そして神様の言葉を私たちを励ます。 Kaya hindi pwedeng sa service walang word of God. なので神様の礼拝には言葉なしだと許しません。 Because the most encouraging word we could ever hear is the word of God. なぜなら力強い励ましは神様の言葉だからです。 Amen. アメンです And か。 number 3. そして3番目。 Okay, ano naman ang duty natin bilang church? Anong trabaho そし natin て教 as a 会 church? として私たちがやるべきことは何ですか。 Sabi ng Mark 16, マルコ16、 15 to 17. 16、15から17。 Para hindi nila masabing ang buhay natin simbahan lang. 私たちの人生は教会だけではない。 Hindi natin buhay ang simbahan lang. 私たちの人生は教会だけではない。 Nabubuhay tayo sa loob ng church 確かに私たちは教会の中で生きている。 para makapagtrabaho tayo sa labas. なぜなら外で働くために。 Etong trabaho natin. これが私たちの Sabi やる mo, べきです etong。trabaho mo sa labas. これが私たちの外でやるべきことです。 Then he told them, sabi ni Jesus sa kanila, それからイエスは彼らに言われた。 Go into all the world and preach the good news to everyone. 全世界に出て行き、すべてに作られたもの福音に述べ伝えなさい。 Ang daming taong kailangan ng good news. 多くの人は良い知らせが必要です。 Hello? アメンですか。 Amen? Magpalakas ng loob nila. Magsamin mabuting balita sa kanila. 彼らに励まし合う、そして良いお知らせを伝えること。 Pag may nagsasabing wala nagmamahal sa akin, kawawa naman ako. もし誰か、私に愛されてないってかわいそう。 Sabi mo, may trabaho ka. あなたには仕事がある。 Kasi alam mo naman, ang Diyos ay nagmamahal sa lahat. なぜならあなたは知っている神様はすべての人を愛している Ano から。 trabaho mo? Share あなた the の good news. あなたにやるべきこと、良い知らせを Oy, 伝えること。 meron. Mahal ka ng Diyos. 神はあなたを愛していると。 Sabi mo, to everyone. Sabi niya, no? To 全世界。 everyone. Huwag ka mamimili. Trabaho natin silang lahat. 人を選んじゃいけない全世界です。 Everyone, anyone who believes and is baptized will be saved. 信じてバプテスマを受ける者は救われます。 Pag naniwala sila at nabautismohan sila, aba, maliligtas sila, mawawala na sila sa kanilang miserable state. 彼らが信じてバプテスマを受ける者は救われます。 But anyone who refuses to believe will be condemned. しかし信じない者は罪に、定められます。 Pagka hindi naman sila naniwala, kaya nga ganun ang kanilang buhay. もし彼らが信じないならば、だから彼らの Hindi 人 mo 生 na はこうなっちゃった problema yon. もうあなたの問題ではない。 Amen? アメンですか。 Sabi mo, may trabaho ka. だからあなたのはやるべきこと Because はあります。 everyone that you will preach, あなたがすべてに伝え you る will say the good news about Jesus 神 Christ. 様の福音を伝えること。 They will be saved. They will be changed. そして彼らは救われる。 Like you. あなた Amen? のように。 And last one. 最後です。 Anong buhay dapat meron tayo? 私たちが持つべき人生は何 2 でしょう。 Peter chapter 3 verse 11. 2ペトロ 3:11. 3の11。 Since everything around us is going to be destroyed like this. Sabi mo lahat na nakikita mo, すべてあなたが見ているもの、 mawawasak yan. すべて壊れてしまう。 Everything will be destroyed. すべてのものが崩れ去 What る。 a holy and godly lives you should live. あなた方はどれほど聖なる敬虔な生き方をしなければならないことでしょ What kind of people you ought to be? Sabi ng ibang version, holy and godly. う。聖なる敬虔な生き方。 Habang nabubuhay naman tayo every day. Tinan mo, kompleto Ricardo na to eh. Pag Sunday, pag Wednesday, pag Friday, encourage, magsimba, magpuri. これもう完全な週ですね。水曜日、あなたは礼拝する。金曜日、勉強する。日曜日、また礼拝す Sa る。 labas, 外に行ったら、 ipangaral si Kristo. イエス様を伝えること。 Sa mga hindi Christian. 不信者の人たちに。 Amen? アメンですか。 At ang buhay mo naman every day. そしてあなたの毎日の生き方、 What kind of life you should live? どのような生き方をすればい Ang い sabi の doon, か。 holy and godly.
聖なる、そして経験の資格。 Hindi sapat yung simba na simba tapos yung buhay, baligtad, ang layo. ただ、教会に来て十分ではないです。そしてあなたの生き方は反対。とても遠い。 Kaya kailangan maka-Diyos. 聖なる生き方にならなければい Ang けな Diyos い。 ay mabait. 神は優しい。 Sabi mo, dapat mabait ka rin. だからあなたは優しくならなければいけない Hello?。アーメンですか？ Ang Diyos ay mapagbigay. 神は与え主。 Di ba nagpapaulan nga siya sa masama at mabuti para tumubo yung kanilang mga... 悪い人でも良い人にも雨を降らしているんじゃないです Ba か。 kahit anong kasalanan, pag humingi ng tawad sa Diyos, pinapatawad ng Diyos? どんな罪でも神様に許しを求めれば許してくれるんじゃない。 Kaya dapat nagpapatawad ka だからあ rin. なたも許さなければいけない。 Hello? アーメンですか？ Amen? アーメン。 That is the kind of life you should live. それが私たちの生き方にならなければ You いけない。 just copy our Father. 私たちの父を真似をす You る。 just copy Jesus. イエス様を真似すること。 Amen? アーメンですか？ Sabi ni Pablo, Paulo, ano siya? gayahin niyo ako 私を真似してください。 tulad ng paggaya ko kay Jesus. 私がイエス様を真似している Yan よ ang うに。 buhay natin それが私たちの人生です。 bilang church. 教会として。